Bienvenidos sean todos ustedes a un nuevo video de Descajando. El día de hoy les traigo un producto que sí o sí debe de estar en todos sus setups, no importa si juegan PC Gaming o juegos de consola casera. ¿De qué se trata? De un regulador de voltaje de la marca Koblenz de 2800 voltiamperios. O sea, la capacidad total de aguante y de protección que da este producto es de 2800 voltiamperios. Pues las características generales de este producto pues son las siguientes. Como les decía, tiene una capacidad de 2800 voltiamperios, 2000 watts. No tiene consumo en espera, o sea, no es no break. Si se va la luz, este no les va a poder pues respaldar. ¿Qué es esto de la serie Platinum? Es digamos, el nivel de protección que tiene, como les decía, 2500 a 2800 voltiamperios. Tiene una supresión de picos de 134, 7 años de garantía y pues una póliza de protección, la cual nunca se usa, es de metal, o sea que es chido. Sus usos recomendados, por ejemplo, en un hogar puede aguantar una pantalla, un Blu-ray, una consola, un teatro en casa, en la oficina, una computadora, un escáner, una impresora y pues bueno, que es pues digamos más o menos lo que yo voy a hacer, que en este caso yo tengo impresora, pero pues es una PC gaming, ¿no? Pues, ¿por qué compré este producto? El otro día estaba haciendo unas cosas en mi computadora. Saludos a Fernanda que nos prestó su cúter. Estaba haciendo unas cosas en la computadora y decidí que por una chamba era necesario conectar un monitor adicional. Y en ese momento empezó a hacer unos sonidos muy raros. El otro regulador que tengo, que ahorita les voy a enseñar, empezó como a tronar, a hacer tac, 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 tac. Me puse a investigar y pues resulta que eso se debe a que mi regulador ya estaba sobrepasado. O sea, tenía muchas cosas conectadas. Bueno, ya saben, las instrucciones, las felicitaciones. Entonces, pues después de empezar a investigar me di cuenta que necesitaba cambiar un regulador porque podía poner en riesgo todos los aparatos conectados, ya que no estaban 100% protegidos. En una descarga podía tronarse. ¿Cómo pueden saber si tienen demasiados aparatos conectados o la potencia es demasiada? Revisen. Atrás de cada uno de los componentes, por ejemplo, en los monitores dice de cuánto es la potencia o los voltiamperes que están requiriendo cada uno de ellos. Pues les digo, pues, se siente pesadito, la verdad. Aquí dice Koblenz Profesional. Este es el switch de reseteo. Pues sí, sí, sí está un poco pesado. Tiene 6 conexiones. 1, 2, 6. El otro es yo le dije una vez a una etiqueta a estas. Aquí dice no conectar aparatos con motor como refrigerador, ta, ta, ta. Para esto existen otro tipo de productos. O sea, pues para una computadora, una consola, una pantalla, esto está súper bien. Solamente les decía, no aplica, o sea, no tiene consumo espera, está chido. Solamente chequen la cantidad de productos. Ahorita les voy a enseñar el otro que tenía. Este es el otro que tenía, el cual no es malo, es Gold Series. Aquí ven, de hecho, si se dan cuenta, dice energía, transmisión, rango de operación, salida 120 volts. O sea, no es malo, la verdad es que no es un producto malo. De hecho, este es de las Gold Series, pero pues ya eran demasiados productos los que tenía conectados. Como pueden ver en este caso, ahí dice, ya vieron, 2000 watts, salida 2000 watts. Entonces, mi recomendación es que este se siente ligerito, este se siente más pesadito, de metal, de plástico. Este tiene de hecho 6, o sea, no es mal producto. 8 tiene 8. Este 6, este es de metalito, la verdad es que este me convenció. No es mal producto el de la derecha, solamente que pues antes de comprar verifiquen cuáles son sus necesidades, cuántas cosas van a tener conectadas y lo que les decía, hagan una suma total, su fuente de poder, los monitores, si tienen mucho RGB, revisen cuál es el consumo que les está dando y vean cuál es el regulador específico para ustedes. La diferencia de cable de este de la izquierda son más o menos como unos 30 centímetros, lo cual no es mucha diferencia. Pues les digo, ambos productos son muy buenos, o sea, no son chafas, los dos son chidos. Mi única recomendación es esa, hagan una revisión, vean cuál es el consumo y dependiendo de eso decidan cuál es el mejor producto para ustedes. Yo me decidí por pues por todo lo que tengo conectado. Pues es de la línea profesional, este es Gold Series, más o menos, pero es chido, o sea, la neta es chido. Saben, tele, no sé, PlayStation, teatro en casa, ya saben. En este caso, pues yo tenía todo conectado, las dos monitores, etcétera, RGB en todas partes. Bueno, cuídense mucho, nos vemos.